sefyllfa tymor. Pam lai, na i ofyn? O, tiw, beth ti'n mynd i ofyn? Os un o'r ein yn plesio fwy na'r llall am ryw reswm? Wel, i wedi gwir, o'n i just yn meddwl, Mrs Higgins, a oes rhyw gysylltiad gyrru gyda ddi? Falle bod fi'n anghywir fyna, ond just gweld hi yn y pellter yn edrych ar Lywynd Swagger amser dde'n mynd. Na le mae'n ateb i mynd. Na fe, na i ofyn i ti Owen i roi ateb tro hyn fyd. Reit, tro hyn dwi'n meddwl dwi'n mynd i fynd am y ferch ifanc. Y ferch sydd ar cyfrwy ochr. Wyt ti? Oherwydd bod hi'n cael yr emosiwn i fynd yn dwi. Dwi'n meddwl bydd hi'n cyffwrdd ar colonnau yn fwy na'r gweddill. Ond gewn ni weld. Ond falle, bydd Annie Power dyle Annie Power i ddi fwy. Mae honna yn gaseg wag anferth ar diwedd y dydd. So ni, rhwng y tri, ni ddim wedi penderfynu gormod, oedden ni. Ni wedi rhannu'r tîm. Cadw'n opsiynau ar agor. Ie. Wel, ni ddim wedi gofyn i ti wrth gwrs, Helen. Beth sy'n dal adeg di? Os eisiau gofyn, falle? Y foment fawr. Pwy sy'n mynd na i, Helen? Fi yn mynd i fynd am Poppy Hughes ar ben Wellesbourne Prince Charming fyd. Wel, 2 bleidlais i Poppy Hughes felly. Mae hwnna'n olygfa fendigedig yn dwi yn cynrychioli lot sydd wedi bod yn digwydd yn ystod yr wythnos. Odi, ma fe yn dwi. A diddorol wrth gwrs, dim ond un bach Shetland sy'n o tu fas Gymru ar diwedd y dydd, ar diwedd y stori na. Ie. Mae'r picture yn dangos amrywiaeth yn dwi. Ni'n cael y plant ifanc, y pobl hŷn, ni'n cael y gyrru i'r mewn llaw. Mae gymaint o amrywiaeth sy'n dangos pa mor amrywiol a cymaint o ddefnydd sydd i'r cyffylau yma. A'r Sioe Frenhinol yn ffenest siop ardderchog i'r gwahanol fridiau. Mrs Higgins yn cael golwg arno bopeth, yn agos. A'r we'n dal ar wyneb Georgie Mitchell. Odi we? Ydi. Beth mae'n gwenu am nawr de? Wy'n credu bod e'n mwynhau'r profiad, mwynhau... Credu bod e. Mwynhau bywyd. Yn credu. Mae yna wen ar ei wyneb o hyd. Mae nhw'n bar ffein iawn, mae rhaid gweud. Yn cydweithio'n dda iawn i wraig. Granger, wrth gwrs, ie. Wrth ben y ceffil. Cynthia Higgin, y beirniad. A'r steward wrth ei hochr i. Ac unwaith eto mae rhaid i ni roi pob clod i'r stewardiad sydd wedi gwneud gwaith arwrol drwy gydol yr wythnos. Yn y gres. Ond hefyd yn sicrhau fel arfer bod y prif gylch yn rhedeg mor llyfn ac yn bendant iawn ac yn gefen arbennig o dda i'r beirniad. Mae angen hwnnw'n dros e. Mae rhaid, mae'n gwneud y gwaith mor hwydd os wyt ti'n cael steward sy'n newydd neu dim wedi wneud lot o fe. Mae'n gallu wneud y waith beirniad i ni'n anodd iawn. Ac wrth gwrs mae rhaid ni weid mae'r gymdeithas i hunan, y Sioe Frenhinol wedi wneud gwaith arbennig yn trefnu byddach am y gwres fe welon ni di llun a dim wrth. Pawb yn gyfforddus, bob ceffil yn iawn, pawb yn mynd gedre'n hapus. Do, gofal penny gamp. Annie Power nesa. Beth fydd y penderfyniad? Felly mi welson ni Randolph of Catchpool, y Shetland, eiddo Anna Stevens, ond fel nes i sôn, Glynwyn Annie Powers. Casau 6 oed. Ferch i Glynwyn Gideon. A'r fam Glynwyn Vespa. Felly'r gaseg yma wedi cael ei magu a'i thad a'i mami gan Gwen Heppenstall. Felly Owen a fi yn mynd am Poppy Hughes. Groten fach ar y cyfrwy inti. A tithe Rob. Ceffil gyrru o'n i'n meddwl am. Ond dwi'n dechrau newid yn feddwl ar wyneb bach pertyn. Na, ti'n mynd cael. Ysgwn i os wedi mynd am y Shetland. Dyna be fydde dyrnod rhyfedd. Yn gen i weld. Gwanol feirniad, mae pob hawl gan i wneud. Does dim rhaid iddi fynd am yr un sydd bod yn bencampwr yn gynharach. Medrith i fynd am unrhyw un.
Ond ysgwni pwy'n fydd yn mynd â hi eleni. A na beth sy'n neud y gystadleuaeth yma mor gyffroes yn dweud yw bod nhw mor wahanol a bron y bod does dim syniad gyda ti bod yna batrwm. Na, dim o gwbl, dim o gwbl. Sicr mae'r tensiwn yn codi yn dweud. Di. Mae'r gwefusau yna yn neit. A maen nhw'n edrych. Mae'n meddwl still yn mynd mlaen yma. Yeah. Stewart yn edrych ac yn gwrando'n astyd. Cymaru, pwyso, mesur. Mae'r llaw a'r het nadi. Ie, fi'n credu tawr. O, tensiwn. Cynthia Higgin, y beirniad wrth gwrs, yn trafod gyda'r stewardiad. Y foment fawr. A'r het yn mynd i. Mae Power Annie wedi curo pawb. Annie Power. Dim un ohono ni'n gywir. Na. Da iawn, Scott. A'r Shetland, dwi'n meddwl, yn mynd ar gil wobr. Randolph of Catchpool. Odi we'n gil? Odi wir ma fe. Da iawn fe. Y march bach Shetland. Wel, dyna ni. I ni wedi dod i'r wobr ola yn y sioe fawr yma yn Llanelwedd. Gwobr ola 2022. Y meddiant y beirniad. Cynthia Higgin. Y gaseg yma wedi mynd pob cam o'r dosbarth cyntaf bod yma. Dosbarth y cesig gweigion, caseg 6 oed yw i. Wedi cael llwyddiant yn y gorffennol wrth gwrs ei thad i wedi bod yn enillydd yma hefyd, ond erioed wedi mynd mor bell a Annie Powers. Annie Powers yn mynd hefyd i sioe ceffyl y flwyddyn, wedi cymhwyso, wedi mynd ar tocyn y teulu Price, ond erbyn hyn hefyd yn mynd ar brif bencampwriaeth yn y sioe Frenhinol. Dal yn ifanc, ond yn 6 oed. A bywyd o'i blaen i'w hyd. Byddwn ni'n gweld eto yn sioe ceffyl y flwyddyn, ond sgwnia welwn ni eto ar ôl hynny. A dyna beth yw addurno. A dyna beth yw llun. Ie. Pen llanw y cystadlu yma yn y sioe fawr yn Llanelwedd. Mae wedi bod yn sioe o didog yn dywi. Wel, gallwn ni weid un o'r gorau, ond ni ddim wedi cael un o spel fach yn dyfe, so mae'n anodd cofio, ond odi, mae wedi bod yn sioe arbennig. Pawb yn dwmlo'r gres mewn un ffordd neu'r llall, yn yr awyr yn y cylch. O, mae Randolph yn cael ei sashfach ei hunan. Braidd rhy fawr wedyn ni. Ie, Randolph of Catchpool, eiddo Anna Stevens. March yr 1 oed ar gaseg. Na, mae'n 7 oed yn drwyd i fi. March 7 oed eiddo i Anna Stevens. Mae'r sash yn rhy fawr i Randolph, a mae'r boes sy'n trafod yn goffod i wisgo fe. So you're going to have a few drinks tonight, he said. Good idea. Tell us about her then. She's a homebred. She's by another homebred, Glynwen Gideon, who was male champion 10 years ago. And she's a female line, going back 7 generations. Adi, golygfa wych i ddod a chystadleuaeth ola y sioe Frenhinol yn 2022 i ben. She's a 7th female generation back to this pair, so. Excellent. It's nice to hear the breeding of these individuals, isn't it, ladies and gentlemen? It shows the time and energy and patience that goes into breeding these lovely horses. It doesn't happen overnight. It takes years and years of generations and expert breeding to ensure that you have exactly what you want in front of you. Felly cwpan cof wedi cael ei roi gan y diweddar Dyl Thomas am y brif bencampwr y sioe.
I'm going to have a word with our Shetland exhibitor again, who, has waited from Monday to Thursday. I'm still pleased. Hey, you look great with that fashion. Is it because it's fit the Shetland? Berniad, Mrs Higgins, yn It looks good in here. cael y llun cofiadus wrth barnu y brif bencampwriaeth y cyffyle ar y maes y blwyddyn hyn. Ac o'n i'n trafod yn dod ni, Rob ag Owen, pa mor hyfryd yw'r llunin storiol sydd i'r cystadlaethau yma drwy gydol y dydd. Ie, odi ma fe. Ni beth wedi meddwl amdano fe fel na, i wedi gwir. Yn y blynyddau cynt, ond ie, wyt ti'n gweud y gwir, ma stori fach yn bob adran. Ac ar diwedd y dydd, mae digon i weid ati. A un sydd a digon i weid yw, Annie, mae nerth hi, Annie Power, wedi curo pawb mewn llaw ar y maes y flwyddyn hyn. Bencampwr yr adran C. Fe ath i trwyddo wedyn i'r brif bencampwriaeth mewn llaw ar maes. Dwi'n meddwl fydd y gaseg yma yn arf bwerus iawn yn sioe ceffyl y flwyddyn hefyd ar ran y sioe Frenhinol. Ni wedi gweld nhw mynd o'r sioe Frenhinol yma i fod yn bencampwyr yn sioe ceffyl y flwyddyn, oherwydd o bosib hon yw'r sioe galeta i gael y tocyn, byddwn ni'n dweud, oherwydd y nifer sy'n dod i'r sioe wrth gwrs. Mae hefyd nid yn unig y nifer ond y safon hefyd, felly mae cael y tocyn o'r sioe yma yn golygu cyment yn dwi, oherwydd y ceffyl yma mynd i fod yn un pwerus iawn yn mynd i sioe ceffyl y flwyddyn, oherwydd bod wedi meiddi cyment yn barod. Odi wir, odi wir. A wrth gwrs... A dyma ni, pen llanw'r cystadlu yma yn y sioe fawr eleni. Prif bencampwr ceffyle'r sioe yn 2022. Glynwyn Annie Power. Y gaseg adran ec a llon gyfarchiadau gwresog i Scott a Kelly Gibbons, perchnogion y gaseg, yn llawn heiddi, torri syched heno. Encouraging, ladies and gentlemen, because I tell you, this main ring is long and it takes a lot of running. You hear the sound of applause. You may not have been standing. You take the food and stop. Slowly transferring them. Congratulations to you, to our families, and thank you. A braf iawn nawr gweld mab Scott a Kelly Gibbons yn cael tro bach yn dangos prif bencampwr y sioe eleni, sef Glynwyn Annie Power. Ie, fel welon ni gyda teulu Geler fel ddo yn y bencampwriaeth yr adran. Mae'r dyn hyn yn digon o diddordeb gyda fe, so pleser cadw magu yr ponis bach hyn. Ie, Kyle Gibbons yn dangos am y tro cyntaf yn y sioe Frenhinol fel mae'n digwydd. Mab i Scott a Kelly Gibbons. Mi oedd yn dangos adran A yma ar ddechrau'r wythnos, ond yn sicr fydd un blwyddyn i gofio iddo fe. Ac yn ni'n gweld ni, dro ar ôl tro yn dyn ni, yr gwaith a cywaith teuluol sy'n digwydd y tu ôl i'r llenni i baratoi y cyffylau yma. Many congratulations. Did you ever believe that you were going to go home with all of these rosettes? I can't believe it, no. We set off yesterday from Yorkshire at 12 a.m. and hoping to maybe do well in our class. So to take C champion, unbelievable, and then Supreme in hand and the Hoys, unbelievable. And then I didn't know about the last Supreme. We were against the ridden and the driven, so to take that is a day you dream of. I doubt it will happen again, so we'll enjoy it tonight. And a lot of our viewers will want to know what's the breeding behind her. Yeah, so she's Glynwyn Annie Power. Her father is Glynwyn Gideon. He was male champion here 10 years ago. And she's a direct female line going back from a mare that my mother-in-law, Gwen Heppenstall, had called Paddock Dawn. And she was female champion here late 70s. And she is a descendant going right back to today. So it's all homebred and
It's a dream, isn't it? I'm sure it's a dream. It hasn't quite sunk in, I'm sure. But the next step now is Birmingham, NEC, Horse of the Year. How about that? Unbelievable. We just can't believe it. So, yeah, it looks like she's going to have to keep some sheets and rugs on a bit longer and keep her coat in good order for October, is it? Beginning of October? So, yeah, so unbelievable. And Kelly, a sum up of your feelings at the end of the week like this? I'm just in total shock. Lost for words, really. You just don't dream of days like this at all. Not coming all the way from Yorkshire as well and coming down having a day like that, it's amazing. Well, the journey was certainly worth it. She is a cracking horse. Many congratulations. Llongyfarchiadau. Safe journey home, guys. Thank you. Diolch. Thank you. Ie wir, llongyfarchiadau mawr. A dyna ni, da ni'n tynnu tuag at derfyn yn darllediad ni rwan. 4 diwrnod wedi hedfan yn y sioe yma sydd mor agos at yn calon ni. Da ni wir wedi mwynhau cael bod yn ôl yma. Da ni wir wedi mwynhau dilyn y cystadlu a'r cymdeithasu wedi bod yn wych hefyd a llawen gwrdd a hen gyfeillion. Diolch i chi am eich cwmni. Yr uchafbwyntiau heno am naw cofiwch, ond gen i hwyl fawr.